Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndithokoze afumu athu akulu, mafumu onse, Honorable Member of Parliament, Honorable Rose Gadama, komanso DC athu, Commissioner Ulemwani. Tili pano pa dzuwa chifukwa kwachitika ngozi kuno. M'malo mwa president amene andituma kuti ndiyendere madera angapo kumene kuli ngozi komanso magawidwe achimanga, ndipereke uthenga opepesa kwa mabanja amene ataya okondedwa wawo kuti pepani. Nonsenso anthu akuno ndikudziwa kuti timakhala muzibale, pepaninso chifukwa cha ngozi imene inachitika. Koyamba pa nkhani ya ngozi yachitika kuno, ngozi ya dzuwa limene likutipwetekali, munati muyang'ane dzikoli kuliyang'ana lonse limene lilili, muona kuti mitengo kulibe. Anthu akungodula chani mitengo mmene akufunira, akudula mango, akudula mtengo ona uliwonse. Pang'ono ndi pang'ono kumawayi kuno likukhala dziko limene lilibe mitengo, mvula izivuta. Ndiye mafumu akuluakulu muli kuno muyesese kunena kuti nkhani zodula mitengo zikale tukafuna kudula mtengo mapita kwa mfumu. Amfumu ndikuvomereza. Lero tingoti democracy ndi ufulu wanga. Mitengo iyi, mitengo yonse ndi ya dziko. Mitengo iyi ndi ana anathu. Makolo athu akaleo akanakhala kuti anali ndi nkhanza zimene tili nazo pakali pano. Mitengo yambiri tunamangonso tisakwaziwa. Tikapanda kusamala ana akubwera kusogolo aziuzidwa kuti kunali tumango, kunali mango, iye kupafusa amaoneka bwanji, iwe kumalimbikira amaoneka chonchi, kona aundi asiyani sizimveka. Mango atatha. Njala ndi chinthu chopweteka kwambiri. Enafe tikuiziwa njala bwinobwino, timalimira kale makaka okhala ndi zakuda mkati. Kulimira makaka ganyu, ukalima wapasa makaka muna sikisi, uko ukapeza na ndolo ofutwa, asakanize aphike, mudye. Nthawi zina thelere, angolipika, ulimwa, mimangu, maenda. Mavuto alipo, kuti somudziwa kuti kunoko, Madam MP, kuti mavuto anjala alipo. Sindikuziwa kuno, koma ndi chimozimozi. Chingayi kumene ndikuchokera, kumene ndachokera ino, kwa Gode ndi kwa Chikumbu kumulanjeko. Nthawi yoti mwasekera sukulu, mmaziwa kuti mazoma ayambika, matezo, anamwali, aphale. Usiku, umamva nguruwe nana, ndikunama umamva nguruwe nanawe akuimba ukuku ali muluku andithawe nkhani yolima yomweyi mamba kuimba mutonimana nali pepe kumunda kanna yawo marango sichoncho tuwe lero mugona muzuka nguruwe nanawe kulibe, mutonimana nali pepe kulibe, mungapita kuthezo palibe chakudya. Iyayi ndiye zamba zokha kuthina. Ine sina vinidwe udya jani, ukhala muluku chocho nego ukapitako kadya jani. Ndiye chikhaliwe chathu chikusokonekeranso chifukwa cha chakudya. Njala ndiyo opsya. Nithokoze kuchokera pasi pa mtima
kuti ntchito zinazi akamagwira ntchito anthu chifukwa kuti ntchitoyo anapasidwa koma sakumudziwa Mulungu, ntchitoyo imavuta. Mukamagwira ntchito iliyonse kandi ya ndale yomweyi ngati sikumudziwa Mulungu, ntchito imatani imavuta, chifukwa sumaona anthuwo ngati anthu. Mbangoona kuti mavoti, inuyo simavoti, ndinu anthu. Nkuona nkhani iyiyi pasakale nkhani ya ndale, pachakudya palibe ndale. Ndifuna ndilankhule za IMP awo. Kupanda iwowo kubwera ku office kuzandiona, tikanabwera lero kuno? Ayi. Kayimirira na IMP zimene anachita awa, chifukwa nthawi zinawo chakumva kuti agogo amadya mango, koma mango kuti ndaling'ono suziwa, ndalikulu suziwa, amajera mpeni suziwa, amakhwenya suziwa. Ndipo sunaone mmene akuti anabwera ku office kwanga, inu simunaone, inu kunalibe. Ndiye ndifuna ndikuuzeni, khala ni mani anayimba foni, anayenda zinzawo, ndifuna tikuoneni mulipo. So ndikuti fuso kuti ndifuna tikuoneni mulipo, ndikuti atabwera mmene amaonekera, mmene amalankhulira za ngozi yakuno, nthawi yomweyo ndinawuza kuti ndiyawuza president kuti adziwe, ndiyawuzanso Adodima. A president anali poyesa kuti kumene kuli ngozi, kumene anthu avutikako, tisamachite kukhala pansi kumakambirana, tiye timogwira ntchito. Ndiye ndikuwathokoza a president kuti anayendesa mwachangu kundiuza kuti pita. Nditayimbira Adodima, anayima programu awo, amapita kwina ndi kwina. Ndiye kuti auza anthu ena kuti sitibwera panali povuta. Agada mapakoto ayimba koma zitheka, ndikuti ndikuona ngati kuna usilephereka faina chandimbira adati ayima iye zitheka. Ma message amene ali mfoni mwanga popempha iwowo, mmadzi kuti munthu ukapanikizika kuti ukufuna kanthu ndiye wina ali nako, umapempha kena kumamba ukali tandigaireni, angokuyang'ana inu ngati muligawire ndini njala, angokuyang'ana inu ngati munigaire osakupasa, ngati munigaire osakupasa. Unoniva koma chifukwa chani? Mavuto amba kuchina, ndiye iwonso anamba kukweza volume. Boyama malango abwinobwino, a vice president chonde please kena kwasiya bwana kwa muliva bwana, munthu wapanikizika. Chimene ndifuna nekulankhula, ndifuna kuti Mulungu akudaliseni, chifukwa si ntchito yokha ndi udindo, koma uzikhala ndi mtima mwakomo okonda anthu mmene alili. Ndiye zimene mwachita inuyo, Mulungu akudaliseni, mwakonda anthu akuno. A president adziwa, ine nadziwa, Adodima nadziwa, tonse tinadziwa, lero tili pano. Mukanakhala wina mukanaona kuti zachitika kulikonse zimachitika, inu phe komanso mwalankhula nokha. Chimanga ichi aliyense alandire, wopemphera alandire, wosapemphera alandire, Mkristu, Msilamu, wa DPP, wa MCP, wa UTM, afodi, UDF, anapuse aliyense alandire, aliyense alandire. Nkhani yotilira mwanena pano kuti ndifuna ndimasulire chikhale Baibulo limene abusa chamaliwerenga, akaliwerenga amalimasulira. Fakungowerenga ndikhala pansi, ena amatenga apozo lakwika, nkona abusa amati awerenga Baibulo kena mbakani wali ulalikira, alalikira kuti ali ndalama tanthauzo lache ndi amechonchi. Mukamuona pakabwenda tanga anatenga nani?
amache baka kwenda tanga kuja natenga nani amache boma dziko la Malawi likuenda tanga latenga amache. Mukunipesa hivi amache ndiye ndani umene tikuchokera ndi kumene kuli amatu mavuto amene tikwaona osathirirawa ayambika chaka chino ayambika kumene tukandikodi tikuchokera nkuona a DC a MP nkhani kuti ayambe kuthirira zimene zozo mene akuya mundizofunika oti tapasa 20 billion lero kwapasa 20 billion sangacho kwamba kuthirira zimayendera polisi zimayendera zambiri kuti zichitike chimene anena kuti ndapalamulira moto akwadziwa awawa kuti akakafika ku parliament akavuta kuti tikufuna chani kodi tikufuna ulimi otani kodi othirira ndikupanga izitu ena chakamba bwera ati tuli ndi ndalama zili kwanda iyayi chimene akutanthauza ndalama sikuti zili mthumba mwawo ndalama zili kuboma zimene iwowa apita akazitokose a DC apita akatani kodi akazitokose zili ngati mene anabwera awa kuzapempha chimanga kuti chibwere kuno ndiye kuna kuti awatu ali ndi chimanga koma chabwera kuno kati hayi iwo akachitokosa chabwera ndiye Madam DC Madam Gadama bwerani muzatani kodi muzatokose kuti ulimi othirira utani kodi uyambike ifuka nindalezi wina tabweratu opikisana naye ambekere simwamva ayi ndalama zanutu simwamva ndi ndalama zanutu iyayi akulakwirani ndili konko ine ndine vice president alibe ndalama zimene zili thumba kapena ndalama zimene zili thumba koma kuti kutreasureko awawa akaini maplani azitokose ndalamazo chifukwa allocation imakhalapo tamvana kodi timafuna kuti tilankhule moti kupalamulako kapena kumpangira munthu makalako ngati ali kumuocha kuti ndiache koma papata tikonze kuno bwino. Madam DC Taimani mufika hapa Agadamaso Taimani awa ndi azimayi mwaona iti anapita kusukulu ndifuna ndakuleta na sukulu asikani anapita kusukulu nkona ali a DC nkona ali member of parliament amene wawa adusa mmene mukudusa inuyo akale mai wanga akale ana sukulu mulimbikira sukulu osati iwe banji anandipanikiza atu ndeni kanapanga banja anandipanikiza anakupanikiza ndi chani kutifunsira ana sukulu nthawi ino siyofunsiridwa nthawi ino mpanga chani kodi sukulu mukapanga sukulu mmadziwa kuti ndikhaidi ana angati ndiyambe kubereka liti umaona zinthu fo wapita ku sukulu ndiye makolo tiyesese kuti ana wapite ku sukulu pano pali azimayi ambiri ophunzira examples anthu akuno makolo athu amatifunira zabwino kulima ndaona minda ambiri yalimidwa ukuku akulima ni makolowa kuti inu mudye mukadya mkhute mukakuta mpita ku sukulu mukapita ku sukulu mpambane muzambe ntchito muzakhale panoka muzadya zanu muzakhale ndi milandu timati kodi yazaja alibe yani mlandu ukamadya zako ulibe mlandu ukamango pempha sizipereka ulemu ndiye ana sukulu mulimbikire palizuwa boma aliyesesa kukuthandizani boma aliyesesa kuti limve madandaulo ndi kuthandiza nkona lero nkhani ya maulimi akulu mega farm yagundika paliponse zimene zizi zikutenga nthawi ena ayi chikuchitika ndi chani zikutenga nthawi chifukwa munthu kakali bala kuti lipole lisukidwe magazi atuluke umwembe mpaka nditani kodi lichire koma kuti ya mwananga zangolira basi nongoma tapo chiga uje ni bandage bala mwananga nyungo iya zangolira bandage bala lipola oi mukawapika nsima azimayi mapya maisi ya nsima ija
ayi chimozimozi zitukuko zimene zikuchitika kumazipanga mwa shortcut nkuona lero Malawi ilibe ulimi wothirira chifukwa chimathamanga anthu aone atombere m'manja ativotere misewu kungopanga cha anthu avilepo atombere m'manja mawani kucha tawo wagumuka kamuzo amapanga zinthu zilizeni zolimba zitenga nthawi pakali panonso zina zikuchedwa chifukwa bala ali lifuna lituluke magazi chikumwemba likapola natani kodi lapola koma ifeyo mafumu makansala tiye tigwire ntchito limodzi tikoze zinthu sati mwachidule kulembana alipo anthu ena anangobadwa oyipa mtima polemba osauka osalemba kumakalemba anthu ena DC ndi kukansala kwanu ngati mupeza anthu amene akulemba anthu oti ndi anzawo kapena chifukwa cha chipani anthu amene chakuwapangira ripoti njala ilibe mtundu njala ilibe kuti chipani njala ilibe kuti njala ndi njala ndi anthu kunoko alandire chakudya pomaliza ndingoti ambuye akhale nanu ambuye akusungeni pepani za mavuto tiye nditilande chakudyachi koma tizibwerabe chifukwa a president akufuna kuti mavuto amene ali kuno ndi dziko lonse pogwirira ntchito limodzi tiyachepese ambuye akudaliseni zikomo kwambiri manja mwaomo manja mwa vice president chabwino mmene afotokozera olemekezeka utenda kuti nkhani ina anthu akulembana kupeza kuti mwina ndosavutika koma kulembedwa kunakhazikitsidwa komiti ya madando olemekezeka imene madando onse azipita kumeneko komanso panakhazikitsidwa helpline imene azimba maulere 351 imene akayimba kumeneko aziyankhidwa komanso zonse zisatidwa nde komiti ya madando m'mamidzimo anakhazikitsidwa alipo tiye tisatireni zimenezi pakuyamba pachati makhala ndi komiti iyi ikhale ndi madando komiti iyi ikhalenso ndi komiti ya madando koma komiti iyi ndi ya madando ena aliwonse kanda zamtukula makhomo kanda zogawa chimanga kanda zakuti chonde tiyeni pa desk apo palinso komiti ya madando lero mukhoza kudandaula kwa amenewo ali pamene popo ndithu olemekezeka mozichepesa ndikuzutseni kuti tipite pamene tikapange symbolic kuyenda kupereka chimanga pamene ponso ndipemphe a commissioner Abdotma the DC komanso ndipemphenso pamene pakuti pakhale the council chair apitenso mbali yako kumeneko koposaposa member of parliament kumeneko Rose Kadama apitenso cha kumeneko amene opindula amene kwa lero tikokhala symbolically tipemphe a Deve Mwanyari a F Machika a Enifa Misomali a Ane Chomi komanso a Watson Chinyama kuti apite pamene papa amene ndithu imene tikuoneramo ndakambakala kuti pa desk ya madando imene ili pamenepa kuti madando ena aliwonso kukhuzana zachimanga ngati muli m'mudzi mwalimo kaya mwina kutheka na afumu amene angolemba pachibale pawo tapita ndimukapangire ripoti pacha komanso mukhoza kuyimba nambala ndiyo mwaija 351 tayimba 351 tikuza kuona ndithu olemekezeka Honorable Dr. Right Honorable Dr. Michael Us from the symbolic presentation pamenepa komanso tikuona kuti mana DC the Commission of Judgment alinso pamenepa taonanso komiti imene imaona ngozoka mwa mazizizi pa council taona kumene kundithu Mr. Lemani kupanga present kumene kuona kuti ayi zonse zikuyenda bwino imene timati pa district level timakhala ndi komiti imene imaona ngozoka mwa mazizizi so ndi amene wawa amene akuyendesa ndithu zimenezi taonanso pamenepo the chief social affairs officer amene amayang'anisa kuti nkhani za madando zimayenda bwanji alinso pamenepo pa desk ya madando kuti onse okhuzana ndi za madando azipanga ripoti ngati sikufuna kudziwike kuti ndinu amene mwasuma madando tangoyimba ni 351 mwaulere mosayembekezera okhala ndi maminitsi
komanso mukhoza kuwapeza pa desk ya madandoyo anthu mukasume pamenepa tolemba kuti anthu asamalembedwe anthu onena kuti sakuyang'ati kulemba dongoso limeneli. Ndende kumbukirenso manambazi ndi akuluakulu kunoko 75,344 ndi anthu amene akupindula kuzumba kuno ndi dongoso limeneli la chimanga. Macyclone ndambiri, cyclone Chido, komanso kunati cyclone Freddy, komanso ng'amba zimene zokhalapo matalala amene aononga kwambiri kwatsukuno kwa Gogo Ambiza. Ndi ayi pamene kawana kuti the right honorable the vice president of the Republic of Malawi amene abwera tsiku lalero kuno wachiwiri kwa president ayina kuti president andituma kuti ine ndibwere kuti nditaona kuti vice president akanatha kukamanga ntchito zina koma kwale apezeka ndithu malo ano kunena kuti akupita nafe limodzi komanso akutithandiza kuti pasa thandizo limeneli kuti tikhalebe tikudya ngakhale mvula ikuvuta koma mwezi ndi mwezi tizilande tikhale tikulandira chimanga mpaka March zikuchitika choncho mpaka kuti March. Komanso apempha kale abwana aona ngozokoma zizizi dziko lonse la Malawi apempha kale kuti bwanji munatondezera kumatsiku mwina mkutheka ativomera atonjezere ku miyezi tikhale tikulandirabe chimanga chimene chishi. Iyayi izo ndi zamphamvu zabwino kwambiri kuti boma likuwayang'anira tonse silikutisiya likutithandiza ngakhale kunena kuti ife tikulira ndi njala komabe tikumalira ndi chiyembekezo chifukwa nthawi zina umatha kulira mokweza kwambiri kumakweza volume koma peno umatha kumalira kumasisa volume chifukwa kuti pamakhala kuti ukudziwa kuti ondithandiza alipo. Lero thandizo lathu ndi boma lilipo ndithu makonsolo ya Zomba kuona ndithu a DC the council chair komanso ma directors osiyanasiyana amene akuonesa kuti dongoso limene lolandira chimanga liyende bwino kumene konso kuli a district disaster risk management officer bwana Jeremo nawonso kuona kuti zonse zikuyenda tayari. Ndi ndipemphe kuti pamenepa tiyime tijambulise pamenepa kuona olemekezeka ndithu pamenepa the vice president komanso mafumu the district commissioner madam Ara Chavula komanso kuona kuti a commissioner Adotma nawonso imapompo komanso madam Violet amene wandi DRMO amene amaonesa kuti ngozokoma zikuyenda bwanji ntchito kuno ku Zomba. Pamene panachitika chido paja tinaona ndithu department yawo ya ikuthamangathamanga yona ngozokoma zizipa district pano kupita kwa TN Capital kuthamanga choncho kupita ku Chisombi kumbotambota ukaona kuti kodi zonse zikuyenda motani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.